fi Angharad Pearce Jones. Dwi'n artist yn gweithio mewn dir fel arfer a mae hwn yn brosiect celf rhwng Amgueddfa Cymru a'r casgliad cenedlaethol ac Oriel Myrddin a disgyblion Ysgol Maes y Gwendraeth. Wel, y brief i fi oedd ffeindio rhywbeth o'r casgliad cenedlaethol sydd wwan yn ddigidol, dewis rhywbeth fydd yn ysbrydoli plant Maes y Gwendraeth i greu rhywbeth newydd sbond yn rioed wedi wneud o'r blaen. So be nes i ffeindio oedd, ac annisgwyl iawn i fi hefyd, oedd gwaith Hanlyn Davies o Gorseinon, ond mae bellach yn byw yn America, mae tua 84 oed, a o'n i rioed i gweld i waith o blaen, y lithographs ma. A nath nhw jyst tynnu'n sylw i, achos y llinellau gwyllt mae'n atgoffa fi o'r gwaith dwi wedi wneud efo llinellau gwyllt yn y gwaith metal. Mae yn haniaethol a disgwyl lot ohonyn nhw, ond dwi wedi cael yn siomi ar yr ochr ore, achos mae'r plant i deall yn syth bod abstraction, mae'n rhywbeth ti'n gorau rheoli, mae'n wedi dysgu hwnna. A be nes i oedd creu fframiau dyr i roi strwythyr iddyn nhw gael dechrau ar olwynion, a mae'r plant wedi dysgu sgiliau gwaith pren, gwaith metal, wiar, bob math o bethau i greu rhywbeth wedi ysbrydoli gan gwaith Hanlyn Davies. Ni wedi gwneud darn celf enfawr mas o celfi, pren, metal. Dwi'n hoffi fel adeiladu llwyth o pethau, so dwi wedi mwynhau fel defnyddio wahanol technegau. Mae fe fel yn denu fi mewn a dangos fi beth dwi'n gallu gwneud yn celf a beth mae pobl eraill yn gallu gwneud. Fi jyst i dysgu sut i fel gweithio mwy gyda metal, felly ychwanegu lliw ato fe, a sut i fel gweithio mwy ar abstract, bod dim popeth gorfod bod yn berffaith gyda ni, a jyst fel i ychwanegu lliw at bethau hefyd.